وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. يغفر الله لنا ولكم، وفقنا الله وإياكم إلى صراطه المستقيم. أما بعد. Yo hannde bo en ngetti Allah kawtuɗo men haa ɗo. En ummidi be diina men, be njamuuji meɗen, en wari en hokki farilla Allah haa nder suudu Allah, haa nder lewru suumay. Mo'e, mo'e dow mo'e. Yo Allah sendo seedu en be duniya dow jam. Hannde bo en waajan to laarani haala duniya. Nde en ɗon haa maaru ɗo, doole en waaja haala maaru. Nden Allah wolwani ndu, Annabiijo sallallahu alaihi wasallam wolwani ndu. Waaju jur woni haa ngeendam men duniya ɗo. Yo, kadi en paami, en ɗon mbi'a duniya, duniya ɗo, ɗum be arabre on en ɗo ƴownira duniya. Nden duniya man bo ɗo mari maana ɗiɗi. To be fulfulde bo duniya ɗo ba wiigo noy kadi, nde a wi be arabre on en ɗo ƴownira duniya ka non fulfulde bo. To fulfulde ɗo, duniya ɗo, to a yeccan maana man be fulfulde ɗum ga'en on wi'ete duniya. Ga'en ɗume kadi? Ga'en laahira. Ga'en laahira ka haa ɗume? Haa kala ko ɗume fu duniya ɗum ga'en laahira. To haa vooɗa vooɗa ma, kala ko vooɗata men dow duniya ɗo pat, Allah hoosi ngarol may gootel tan waddi, sendi kase 100, hoosi gootel tan waddi, kanjum ɗo vooɗa haa dow duniya ɗo. Lutti 99. Sey mo maayi nasti aljanna. To vela vela ma, belɗum man ɓe kasi kase 100, ɓe waddi gootel tan ɗo vela men haa dow ko a andi velata ma pat. Waato, lutti 99 ka ɗo reeni mo maayi nasti aljanna. To naawa naawa, ɓe kasi nawɗum man kase 100, ɓe waddi hasre woore tan, kanjum ɗo torra en haa naawugo. To, kanjum waɗi ɓe wi duniya ɗum ga'en laahira. To faɓɓa faɓɓa ma non non may. Kala ko ɗume ko woni haa dow duniya ka pat ɗum misaaluwel piitutum ni, ko woni haa laahira ɓuri sowi sowi, belɗum be mettuɗum pat. Kanjum ɓe wi duniya ga'en laahira. Nda maana gootel on ɗo. E nden maana duniya fay ɗiɗaɓo man, en wino maana may ɗiɗi. وما سميت دنيا إلا لأنها دنية. Walaa ko ɓe ƴowniri duniya ɗo duniya ni, illa ngam ndu lesndu. No woni lesugo maaru, ndu bustindu, ndu jagguru. Ko woni haa maaru pat timmiditta. To, ngam kala ko a heɓi ko senata, pat ko sunata ma ɗon ton. Nden kala ko Allah hokki ma dow duniya pat ɗum ngo ari o hoo'i tan huunde maako wartan walaa. Ba no fuɗɗiri no walaa ɗo ragare man bo wartan walaa may, walaa may fayin. Nden acci ɗon fayin ma, kala ko Allah hokki ma dow duniya pat binkise ɗo reeni. Contrôle saatuɗum. Contrôle may fuɗɗira daga terɗe ɓandu ma tawon. Ko a dingi huutinirgo ɓandu ma. Daga gite, ko ɗe laari halal be haram pat, a tawan contrôle may. Non non noppi ma kala ko nani fuu. Non non juuɗe ma kala ko ɗe memi, kosɗe haa ɗe yehi pat. Al'awra ma, saka dawɗe ma, ko ɗe huwi pat. Nden bo tergal tergal volwata. Accu seedaakuuji ɗuɗɗi go fayta tergal pat volwan ko huwi. Allahu akbar. A andi ni goɗɗo faada haɓɓa haa yolnde lamɗo ngawndere ɗo, a wara a jooɗa. Na ɓe mbiya Zakari wolwa kam, wolwa bo boɗle laɓɗe tal, ko moye ɗo nana. Zakari volwa, yande may volwa. Ko a andi a huutiniri haa ɓandu ma pat, wallahi volwan yande darngal. Ndan to ɗum volwi go sey ɓandu go wiya kadi a wari a seedi seedaaku kallungu haa yeeso Allah. Kenna en pat on ɓe nangata na? Sey babal seedinugo wiya bolwinoowo kala ko ɗume fof waɗi mi wolwa, mi volwa, mi volwi de na min yiɗi wolwi. Mo wolwinta ko ɗume on wolwini yam wi mi volwa. To, nden binkise go egga dow terɗe ɓandu ma kadi. Hoota haa ko a marino bo. Daga rewɓe ma, ɓikkoy ma, haa warta dow ko ɗume, ko paɗe a faɗi haa sumpiti a wudini, binkise maaje tammi lorgo. Ɓe ƴetta ɗe be haa yaaɓe a yehi be maaje, haa geddal be haa dewal pat. Laaru kadi. To ɗo wi'ete duniya, ko haa maaru pat tabititta, kayru ndu tabititta, ko senata ma pat loran suna ma. Nden ko ɗume bo jinnan, nden bo bincike bo ɗon fayi. To, haa ma a wi'ama no Jawmiraawo lardata daraja duniya ɗo, waato wilewo sufi, wileeji sufi na ɗiɗi na, ɓe teɓɓita gootel, ɓe waɗa dow kilo. Daraja bileeji sufi wakkere gootel no ɓuran daraja duniya, daga fuude haa muude, haa Allah. Amma tata waɗa mal an tandi, a wi'a yo Mal Hamadikko wi bileeji wakkere gootel ɓuran duniya teddugo. Na teddugo, daraja valeur man. Valeur may wilewo sufi ɓuran, daraja mum ɓuran duniya daga fuude haa muude haa Allah. To a yi'a moota Pajero ji, ɗume ɗo ɗer ka étage ɗo ka pat Allah ɗi wilewo sufu gootel wallahi. Na bileeji may ɗiɗi na sufu man ƴangey, bileeji sufu. Ko te gootel ɗo ɓuri daraja haa Allah dow duniya daga fuude haa muude. Laaru dey, ya deerɗiraaɓe juulɓe, ko en eftata en do'a ɗo, fa laaru no Allah lardata duniya. Hakke o laara ndu ɗum huunde meere, kanjum waɗi keefeero ɗo waɗa no yiɗi. Ngam ɗum aljanna mum on, hidde ko maaya duuma tan. Ɗo waɗa no yiɗi, mara ko ɗume, haa ma Allah ɓangi ɗo wisi na ngam tata enen juulɓe en ɓolwa pat en warta heeferɓe, en hootana heeferɓe. Da sey to keefeero ka Allah hokkano mo ni, o maha suudu maako be brique diamant. Lorbo latta je watta hakkunde brique ɗo, lorbo. O maha saare maako be brique diamant, nden je watta hakkunde may ɗo bo wona l'or. Ngam duniya on ɓe suɓi Allah ɗo yi'a duniya may huunde meere ɗum faɓɓata ma. Amma to Allah hokki ɓe haa yotti non, yottay non ma, woɓɓe may ɗo sela nastana ɓe sakko to yotti brique diamant, je watta saka brique bo woyi l'or, dalla o keefeero, na ko juulata may famɗan. En ɗo faama. O wi, Allah ɓangi ɗon wi non wallahi. Sina ngam tawi ɓolway nastana heeferɓe ɗo. Sey o nemina ɓe. Warta bila dalila goɗɗo yewta be goɗɗo ko toye ɓe ɗo yiida. No daayiri fu. Na woy sey téléphone woy to waɗi ni. A'a, wala be alatu sam. O nemina ɓe haɓura, amma ngam ta julɓe, juldanku majja, julɓe dira nastana ɓe. Ate duniya ɗo tilmay haa Allah sam. To, yo kadi en paami, kala ko o hokki ma pat ɗum go'aari. Kanjum waɗi ɓe ɗo ƴoona o nder inɗe maako 99 ɗo, ya Waarisu ɗon ton, ya rontoowo. Kanko tami ronugo ko moy. To, waake a maayi ni kuuje ma ɗe a sankitugo haa warta sey habaru yarta ko habaru wallahi. Daga ɓe ɗo wi'a wayne amin ko maayri hannde ka balɗe kaja. Ayya. Ayya, hannde ka ko wayne amin maayri lebbi kaja. Ayya, hannde kam ko wayne amin maayri duuɓi kaja haa saare mon. Haa warta mo suklanta limugo duuɓi ma, kanko bo o maaya, habaru ma fuɗɗi maayugo tokka ma kadi. Ya warta wala mo anndi hannde be janngo, wala mo anndi a jonno dow leddi ndi sey Allah tagɗo ma. Wala mo anndi. Jotta ɗo, en pat won mo tampi mama 10 na? Ɗo ka peetel may on mama 10. Wallahi en joɗɗo fa wala mo foti lima mama mo haa yotta 10. Mama am mo danyi baba am ka nda innde mum. Nden kaka am mo danyi mama am bo nda innde mum. Nden mo danyi kaka am bo nda innde mum. Nden mo danyi kakindoro, wallahi ya warta a annda ɓe. Ko waɗi a annda ɓe wala na ɓe ɗon. Satumsa kama tansa. Ɓe tammi yejjitugo ba yejjitiri arande en maɗa ɗo. An bo ɓe tammi yejjitugo ma. Insha Allah haa nder leddi ndi. To kadi ngam majum, kadi ƴamɗe ɗon haa ɗo. Kala ko Allah hokki ma pat o hoo'itan. Nden to o hoo'iti bo o binkisa. Nden kala ko o hokki ma pat masiibo ɗon ton. Sina to o reeni ma tan. Wala ko o hokkata ma himɓe hawta wi'a ma ka a heɓi kaza ka barka. Barka wallahi sina Allah reeni. Yande go sey a'uzu billahi. Sina Allah reeni. Ko ɗum ɗume. Hatta kulol Allah. Na en wi a Jawmiraawo ɓaŋgiɗo o wi nder Alqur'ani, "Akramakum indallahi atqakum." Ɓurɗo mon teddugo har Allah ni, ɓurɗo mon daraja haa Allah en pat meɗen, kulo Allah. Kulo Allah on latti jawmo daraja daga duniya haa alahira. To, amma be non fu kulol Allah may fu, sina Allah reeni, Insha Allah kulol Allah mai fu sarran mo. O kulo Allah ni kulol Allah mai sarra mo, waɗa mo masibo to hakkilay, mbara mo masamma, kulol Allah mbara. Noy ne non an bo Malam Amadi ko banni? Ngam yo sahabo en mbarama, annabo en mbarama, accu piiɗe kam. Ha? Ɗume on ko ɓe waɗi? Kulol Allah. Imam Maliki mo en woni ha masaba muɗum ɗo. E wi duuɓi 50 o ardi ha Madina, limanku on tawon. Amma ragare mai ɓe nangi mo, ɓe tiggi ha kosungal waati. Ha nder tiggirga o vindi deftere maako wiyeteende Muwaɗɗa Maliki. To, o ɗon nder saare dangay. Ko o maaya ni o jaggo. Dalle yettugo goonga. To modibbo yettan goonga narrata be lamlamɓe abadan. Lamɗo hollan bawɗe dow maako. O yecca carrément no wala suuɗi, to wawɗi en giidan. To ɗo ka ko jooɗi banni. To, kadi laaru kulol Allah sarrayɓe na, haa mbara fu, mbari woɓɓe. Kanjum bo ɓuri daraja duniya be lahira. Sahu je souvenir, je Allah hokkata ma je souvenir ɗo ka to o hokki ma, o yiɗi ma on waɗi o hokki ma. Wala hunde feere sey kulol Allah be dewal. Kanjum ka to o hokki ma ni je souvenir je yiide on. Amma luttuɗum ka pat o ɗo hokka kefeero. O ɗo hokka fasikiijo bo, ko lutti ka pat. Amma ni wato kulol Allah be ɗuɗgo dewal, faama diina mum, ɗo sey mo o yiɗi. Kanjum mai fu ɓe o yiɗi mai nda ko tawata ɓe. Annabi Nuhu duuɓi 950 o ɗo waaja. Wala ko ɓe mbaɗay mo. Sey feere ɓe tappa mo on haa o yoylita. Ɓe wi'a maayi, maayi, Nuhu maayi, en siwti, en dille. To o hefti hakkilo maako, o wi'a Allah am yaafu ɓe, ɓe annda on. Ɓe annda ɗum goonga on mi yeccata ɓe. Allah am yaafu ɓe, ta nangu ɓe. Min kam wallahi Malam Dikko kam wi'a ɓira halko kuujeji. To, wala ko, haa yotti sa'i feere ɓe tappi mo, o ɗo waali, ɓe dasi mo, ɓe wuddini haa dow buwari, kanko annabi Nuhu. Sey fuldebbo bumɗo, nayeejo, gozoɓɗo turi dow sawru mum. Mi nani Nuhu go kam tappi on wuddini haa buwari maayi na, ɓe mbi'e kay, ɗo e yam yaari bo heɓa di ko sawru wooru dow maako min bo. Ɓe ɗoyi fuldebbo bumɗo go. Ɓe yaari haa dow annabi Nuhu. O tappi. Kanko on ɗo ya, kanko. O tappi, o tappi. Yowwa, ɓernde am feewi. Ko o maayi ni, min bo mi heɓi mi tappi kam. Ha? Laaru haa ɗum yottanta kulaɓe Allah. Haa annda haa dow duniya ɗo kam. Waato ko o hokki ma pat masiibo ɗon ton sey to o reeni ma tan. Ehe. To. E nde banni fii woni kam, e ko handani men solution ɗo ɗon na ko wala, dabare may ɗon na ko wala. O hokki ma fu o hoo'itan. To o hoo'iti bo o benkisa. Ko o hokki ma fu sunete. Sey to o reeni be suno man tan. Laaru seede bay yiɗiri seede, seede. Wallahi to ɗe heɓake, haa waali hanki ɗo a waalta to na wi'a parewal may famɗi. A heɓi millionji ni ba'e ba'e, to a sanjay suudu na min. Ha? Nden yande go, seede a heɓi, ɗe dasa pistolet, ɗe wadda ne bouge pas. Ɗi mbata. Min ka wi'a ton heɓata seede, to ɗe ko waddi pistolet bo takkani yam, wane dimbi. Ɗum ɗo faama sika. To, ɗo pat dabare ɗon na ko wala, dabare irin banniɗo. Ko Allah hokki ma pat tabititta. To o hoositi bo o benkisa, ɓaawo benkise to yiite to aljanna. Sukaaku ngoɗon na juulurɗe ɓurna pat sukaaɓe na, wallahi sukaaku ɗo. Contrôle may ɗo reeni. To a jotta ka a suka, to mi ɗo umma mi yi'a leddi mi yirla pooɓe a jala ɗo. Aya? To mi wi'en doggudu hay waɗa daɗo sey a jala haa nanga reedu baaba ɗo sawti woy, woy, o ɗon wi woy min waɗa daɗo dey. Allah ƴamete. Yaake a ɗonno a suka, to ɓe nangi ma a teetan, to a doggi a daɗan ɗo, ɗume a huutiniri haa sukaaku may? Ƴama ɗo o annda na? Pat malaa'ika en ɗo winda, o ɗo laara ko a huutiniri haa sukaaku may. Ngam sukaaɓe Seyɗan ɗon, sukaaɓe Allah bo ɗon. Seyɗan ma be sukaaɓe mum, Allah bo be sukaaɓe mum. Ehe. To, sukaaɓe Seyɗan kana on anndi nana sey to mi yecci on taramulji, moy moyji kadi na ɗo kam. Nana sey to mi yecci on. Ha? To, sukaaɓe Allah bo a tawa duuɓi pamari, amma na fan qiyamul layli. Suumay altine be alhamisa, a tawa o suuman. O ɗo mari bo, wato jangugo Alqur'an ɗo nde weeti fu kisbeje kaza ka to weeti mi jangan. O sigi bo tasboje dewe maako. Nafan haa be balte, amma famɗi nder sukaaɓe may. Ɗo kadi naye en on sey to naywi. Nafila qiyamul layli umma, nafa darɗe 10, go'o may witiri, jotina ɗo, balte tum nafan, malli suumay, haa toy saɗi. Saɗi nder sukaaɓe ɗo, duuɓi 10 e gelle be 20 e gelle ɗo, saɗɗum watta kaɗo ɗo. To, jonta na ɗuɗɓe fu annda, ɗuɗɓe annda. Ɗumejum? Ɗuɗɓe annda, jonta ɗo worɓe ɓuran rewɓe ɗuuɗugo njeenu. Worɓe ba ɓuran rewɓe ɗuuɗugo njeenu. Ko on hujja ma kadi? Hujja am kam, wato jotta fu a tawan budurwa je annda gorko. Sey gorko mo o fuɗɗiri anndugo gorko. Haa nder ɓe ɓaŋata tawa annda gorko go. Feere a tawa, wato reedu dow reedu, reedu dow reedu. To faɓɓi seɗɗa o fuɗɗa wiigo, naane ma tagu joyɗen sakko jotta ɓikkoyji, ko mi watta njeenu Allah hoynanam. Feere haa saalira non non meeɗay gorko yaasi. Haa ɗo, to a tefi haa rewɓe, wallahi a heɓan. Amma e nder sukaaɓe ɗo na, mo meeɗay debbo, ya meeɗa be debbo halal mum, on o meeɗirta debbo. Ka to ɗon bo famɗan kam. En wiyata wala sam siga Allah, kana tampata siga Allah. Amma meeɗay debbo yaaki fuɗɗa be debbo mum, haa andata, ɗo on a andata worɓe ɓuran rewɓe ɗuuɗugo njeenu. Amma rewɓe kam, a nan to oyi, jotta kam budurwa wala, jotta kam, mo danyay on budurwa. To a yi goɗɗo wola non fu buuɗaare, o danyay ɓiɓɓe rewɓe, o te'ay ɓiɓɓe rewɓe. Mo a nani ɗum wi'a non fu o danyay buduuje. Nden bo o te'ay buduuje. Ɗum pat Allah yottinay mo ɗum, kanjum watta o lafa ɓe, o wi'a budurwa wala jonta. Amma to a danyi buduuje, ko bo a hooyi ko ɗiɗi, tati, ko nayi, on a hooyi budurwa, woddi a tawata annda gorko. Buuɗaajo on yottay haaje cam, yottay ɓe danyugo, yottay ɓe te'ugo, on wolwata irin ɗo. To, ko ndey budurwa kam tampata. To yiɗi ɓe ɗo rufa deeɗi, ɓe ɗo kalma, hoosata reedu no, amma je annda gorko ɗo. Hedi rewɓe ɗum ɓuri ɗuuɗugo dow worɓe kam. To kadi, koni lekki, huunde duniya pat tabititta, Allah binkisan, Allah ho'itan. Kon lekki may? Lekki may ɗon manga. Ɗume lekki man? To. Wato lekki banniɗo ka kala ko Allah hokki ma dow duniya may pat nde ni o ho'itan huunde maako. To hokkutu mo daga o ho'itay. Hokkutu Allah ɗo. Kala mo'ere nde o hokki ma pat, hokkutu mo daga o ho'itay. Ndego a ƴamatam, noy mi hokkitirta Allah bo Allah? To, ko o hokki ma pat yerduye maako ɗon ton, tikkere maako ɗon ton. Ko o hokki ma pat yiite ɗon ton, aljanna ɗon ton, to sukaaku, to seede, to laamu, to andal, to talakaaku. Pat wallahi, yerduye Allah ɗon ton, tikkere Allah ɗon ton. Nden kam, nde o ho'itan kam, yaawu law hokkutu mo. No a hokkitirta mo, a tefa yerduye Allah be maajum. Na ɗo mari kaza kam na, to tefru ɗum yerduye Allah hidde ko ho'ita huunde maako. To a suka ɗo, hollu sukaaku ma haa ɗuuɗugo dewal. Ta hollu sukaaku ma haa ɗuuɗugo geddal. Ngam suka to wi rewan Allah wane nayeejo. To wi o yeddan Allah bo wane nayeejo. Kay ko hootu le dewal an kam. A foti a naafa ko darnde 100 fu nde a suka. A ferla a ɗo jannga Alqur'aani a heɓa ko kisbeeje 10. Wane nayeejo. A waɗa rewgo haa veta to a yiɗi wane nayeejo, wane nyawɗo. E non non to haa mbala bo, a diwa ficcita, wirta kosɗe haa veta to a yiɗi. Ɗo nayeejo fotay, nyawɗo fotay. To yaaru njamu maaɗa ɗo haa ko Allah yerdirta may de ko ho'a njamu may. Sukaaku may o ho'itan. Njamu may bo o ho'itan. Pat wartan wala wallahi. Ko a andi a nyayrata haa ɓandu maaɗa ɗo pat wartan wala. Wartan wala, ka wala seko sam. To nayi wara sottina sukaaku may to nyaw, madi bo waade. Na tati o sottinta sukaaku. Waade wari para, a wayni maayi, maayi. Sey sukaaku may kadi warti ɓe ɗon rondi. Haa yi'ugo na ɓe waylita mo heɗɗo ɓe. Ko a waɗanano hoore ma ko ɓe ɗo waɗana ma. Sukaaku timmay na? Malli nayi tante jakker ummirta. A suka nayeejum umminta ma. Wala na? Na ɗo waɗa na derɗiraaɓe? To, tasku to a reena tati ɗo, gootel waran fakat, saka tati ɗo, gootel waran tomba dow sukaaku ma ɗo. Bako tomba ɗo, Allah bo yerdi ma be sukaaku ma, be ɗuuɗugo dewe ma, to a be hakkiilo. A hokkiti Allah sukaaku may. A ɗuɗɗina naafila, janngirde Alqur'aani, suumay ɗoorayeeje. To, a ɗuɗɗina dewal, haa geddal woni pat a tawataake ton, haa yedduɓe Allah woni pat a yahata. Geddo Allah pat ɗum sowrata. Nde o hoo'ita huunde maako kam, waɗuno ni de ko hoo'ita le, a bo a porfiti, o hoo'iti, o yerdi ma. O hoo'ita. To, nonnon to Allah hokki ma seede, nonnon sana'a ma. Ha? E nonnon laamu ma, nonnon anndal ma, pat ka ngoota. Ka pat ka ngoota. Yaawu hokkutu Allah ɗo, yaawu rewru ɗum Allah, ta yedduru ɗum Allah, hidde ko hoo'a huunde maako. O hoo'itan wallahi. Ba o hokkayno ma sam. To, ɗo ɗon lekki, ko hokki pat o hoo'itan, o binkisan. Ɗo on lekki man. To a fe hakkilo ka a hoosa décision daga jotta, a laara ko a ɓedda haa dewe ma. Sukaaɓe noy on suumi rowani hikka suumay, maayi ɓooyma, e naye en kam. Mi jotta joɗɗo on to wi ɓe laara nayeejo ka fuu ɓe hoo'a yonki mum, hay jooni nder juulurde ɗo, na ɓe, min ɗutta kam. Min ɗutta, ko hoosini amma na min ɗutta. Noon to wi jokka suka fuu jotta ɗo wurtata haa ɗo. Waade may ɗuuɗan. Kanjum ɓe fottini haa jana'iza waɗi pat to waɗi 10 a limi. A tawa jeenayi ka pat sukaaɓe, gootel on tan nayi, nga nayi en ma ɗuuɗay. Maydi. Jotta to mi nasti kar ko mi dilla Garwa ɗo feere, ɓurna pat wallahi mi yelena gite nder kar mi tawa min tan latti nayeejo. To woodi ko waɗi ni nayeejo ka gooto on haa ton. To woodi ko waɗi. Waɗan bo saa'i feere kam. Fakat waɗan. Ha? To kadi ngam maajum useni sukaaɓe, yaawe, yaawe laate sukaaɓe Allah, ta laate sukaaɓe Seyɗan. Ɗum Seyɗan wiyata suka, kayya dollu a ferna a tammi tuubugo na? A anndi a heɓan a tuuba tawa wala a maaya na? Est-ce que waade may muyante sey to a tuubi? Ko bo to a tuubay nde wari ɗo a yaha wulla waade may na? Ndaa oɗo ɗo mi ɗo yedda Allah sey welugo mi siwa tuubugo wari wi o hoo'a yonki am en dilla kiita. A waɗan non na? Allah yiɗam. Noy Seyɗan wi'ata ma ka dollu a ferna a tammi nayugo, hidde ko a naywa a tuuban, a naywan man kam na? Est-ce que a ɗo sir a naywan? To duniya ɗo, waato ɗo on latti haala duniya. E amma, ya derɗiraaɓe julɓe, haa on annda keɓal ka waray duniya, risku waray duniya, risku kam, kulol Allah tan latti risku ha duniya. Amma ko a heɓi pat ke feero mo darata silla, lora wogga al'awra mum be sarla. Kefeero pat to silli, luttuɗum kam je dernier ɗo ka woggan ha sarla on dey. To rewɓe maɓɓe bo ɗum wadda kaba wogga dango man tan. Na ndiyam meere na ɗum ɗume on? To, kadi ɗo. Wala ko Allah hokkata ma ha duniya ɗo, ko hokkata kefeero wogganɗo soofe mum je luttata ɗo. Wallahi sey kulol Allah be dewal. Njulndamku, kulol Allah, dewal ɗo kam kefeero heɓata. Amma ko lutti pat kefeero to a fiji ma ɓura ma. To njamu a yiɗi, to juutugo balɗe, to danya tan na, anna rewɓe ma nayi tan kam ko te'an 20 fu. Na to o wi o danyan o yaadan na? Na anndi on yaadata. To laamu, to jawdi, to anndal may fu, kefeero ɗo mara. Amma hula Allah, rewa Allah kam, sey mo Allah suɓi. Amma haa annda risku waray duniya kam, ɗum bu'aari non non wallahi, bu'aari hawye ni dilli. Mbiya to hendu wari wifi. Ha? To, e nde banni ɗo, ya derɗiraaɓe julɓe. Ko woni dabare man kam, yowwa, mi ɗon no anndina risku waray. An bo a wi, onon ɗon yi'a bana riskuɓe ɗon. Ndaa wayne ɗo millionnaire ba'e ba'e. A'a. Heɗutu boɗɗum, faamanam. Kat to o riski, o ɗo nastina 100 millions chaque jour. Nde weeti pat 5 millions ka naatan. Woɓɓe ka ɓuran non fu Allah. Marɓe usineji ni Bagare ɗo, moy 5 millions? To. E ko waɗi ko tawata talaka pat tawan mo? Sa riski kam, deydey problème talaka ka pat an ka vurta ɗum ley. Wane, wallahi wattako. Fotan kal ko foodi en. Amma ni mo maayi nasti aljanna, o bo maayi naati yiite kam, no andi ɓe sendiri haa foroy haa alaahira. Mo heɓi laahira be mo heɓay ka. Ɗo ɗon nder aljanna, nder neemaaji ɓe manata ɗo, o bo ɗo hukka nder yiite kulniinge nge ɓe manata ɗo. No andi fakat ɓe sendiri. Amma duniya kam, a riska no a riskiri pat, a laama no a laamiri pat. Allah fondi ma be talaka kan a anda risku ka waray ɗo. Nde ni diskuɗo fondama be talaka kam. Haa toy? Dego a jaɓata, mi yeccete a jaɓan. Waato Allah fondi diskuɗo be talaka haa nyawa, maaya, nyawa, nyamɗita, nyawa, jiida, en potan kal. Wala mo ɗum tawata. Ɗo ka kal, ko waɗi kal kadi, an ka kon ko a ɓuri non nde a riski kam. Irin ɗo ka ta tawa ma le. Kare waɗata, to Allah reeni ni reeni tan, amma wala nyawngu talaka nyawata, jawmu njawdi nyaway. Fotan kal. Ta. Accu ɗon. Haa anda risku ka waray ko tawata diskuɗo ɗo tawa talaka kam na yi haala man wala kadi. Haa toy fay? Talaka naywa tampa sembe jinna, keɓɗo duniya may bo nonnon naywa tampa sembe jinna. Woy sanja iyam, ko iyam moy ɓe waddi meere. Meere, iyam, to. Ɗo nyawɗo tawa talaka ɗo tawa jotta ɗo jawmu jawdi, e nonnon nayewu bo, nayewa tampa. Wallahi daga ɗo umma to waade waray law haa accita ummugo. Warta sey to ɓe ummini, sey to ɓe wallini. Yaya to ka juuti kam ma haaje ummugo jooɗa may ma warta wala. Tum ɗo waali kam efta ya liira haa naange. Peewol ɗuuɗi yaari haa naange foyna seɗɗa. Ɗo wala ɓurɗo ɗum. En potan kal, ko foondi en kadi, haa anda risku ka waray, risku ka ɗon reeni, mon maayi nasti aljanna, Allah naadu en aljanna. E nonnon, waato talaka fotan be keɓɗo duniya haa toy fayi. Fotan haa dogga daɗa yen wane lori haa woni, wane. Ɗo, wala mo doggata sey to yi'ay ko dogga. Dogga lorata haa woni ɗo. En yi'i, en yiiti. En ɗo nana, en ɗo yi'a. Dogga daɗa jot. Ɗo talaka dogga, keɓɗo duniya dogga. E nonnon ɗum fotan fahin. Haa nanga maɓɓa bo. Nanga maɓɓa yirla kile kerrek. Naati dangay on ɗo. Ha? Dangay. Diskuɗo ɓe nangan, talaka ɓe nangan. Kala saare dangay fa ya tawa diskuɓe ɗon, talaka en ɗon. Laaru. Na ko tawata, ko tawi mo panna tawi mana? Yo, e nonnon bo fahin. Talaka suna, jawmu jawdi suna. To ɗo bo, Allah ɗo foondi en haa maajum. Haa suno ɓernde metta, haa tension va'a to yiɗi. Ɗo bo en fotan kal. E nonnon, talaka hultora, jawmu jawdi bo hultora. Hultora ni kulol ka. Ɗo lirta gite nonnon, ɗo kam hisan bo Allah am. Gway. To, ɗo. Wala ɓurɗo ɗum. Ha? Sey ni to Allah reeni tan. E nonnon bo fahin, talaka fotan be keɓɗo duniya haa yahugo ɓaawo suudu bo. Ɓaawo suudu ɗo, haaje ɓaawo suudu ɗo. To yiɗi ɓaawo suudu maako may, moderne, taroji ɗo takki, amma ni sey yaha kam. Kon to a ɓuri ɗum nde an ka nde a riski kam, ɓuru le yahugo ɓaawo suudu ɗo. Accana talaka habda be problème may. Haaje gomo ɗum be sewɗum ɗo, wallahi sey yaha. En fotan kal. Nden to he'ay ma en ɓedda feere fayna. Talaka be keɓɗo duniya. Ɓe potan haa rewɓe bo kal, haa rewɓeji maɓɓe je ɓe te'i ɗo. Ɓe potan kal to yiɗo Ɓura ma vooɗugo saare be vooɗugo suudu be ɗiggugo be'ite. Amma ton kam kal dey. En potan kal. Wala modèle je talaka feere, modèle je joomu seede bo feere. C'est même modèle. Nden talaka fotan fahinta. A babal feere nde mi yecci non, sey goɗɗo wi'ata, "Kilema je talaka ma ɓuri ma fayi ay." To, waato nden ha manngol haala may, waade bo wara foonda ɓe kal. Waade bo foonda kal. Sey to naywa maaya, de hoore sukaaku maaya, saka saka, suka mo ndotti maaya, ɗo bo kal fahin. To jotta kam, nde banni woni fii kam, noy dabare? Dabare ka en tefe ko Allah hokkata hoytitta. En tiiɗe en tefa je o hokkata o hoytitta. Amma haa ɗo kam, o hokki wa pat o hoytan huunde maako. To hooti o yaake hoytita bo suno saatungo, haa be bojjiiji. Wuy, wuy, wuy. O hoyti on kay ɗume, wuy, wuy kadi. O hoyti. Ndo faama mone hoositugo ɗo on kadi. Wanya, nya, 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 wanya. To. Yo en tefe ko o hokkata o hoytitta. Ɗume? Aljanna. Aljanna ka to o hokki ɗo, naata vurta wala. Haramu. Amma yiite ka naatan vurta. Ya waɗa dangay, deydey gedde mum je duubay haa maayi ɗo. Deydey no Allah muuyi, Allah vurtina hoora aljanna. Allah yardana seetooɓe seeta kadi vurtina hoora aljanna. Ha? Mo mayri be wakkati mum joyi, be la ilaha illallahu ɗo, o ɗo yerdi Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ɗo, ɗo tabiti ha ɓernde maako, o duumata. O duumata ha abada, ɗo ka wala. Amma derɗam julɗo ta estama, duumata a nanta ɗo. Ay, yara wajja. Allah ɓaŋgiɗo, kanko wi nyalomaare laahira gootel fotan be duuɓi 1000 je duniya. Nyaloma gootel, une journée tan je laahira. Neeɓugo man fotan be duuɓi 1000 men je ha duniya. Law ngam a nani a duumata, kay na Allah yaafan na, ko mi naati ma na mi duumata, hey an. Te wi'a waɗa balɗe gootel nder maage ni duuɓi 1000 je duniya on. Na ma 100 de jamaare am. To ɓe wi fursina maaɗa ɗo, waato une semaine, aybeeji ɗi a maydi be may a tuubay ɗo, asaweere on a jotta haa yiite, duuɓi 7000 wallahi. To ɓe wi fursina ma ɗo lewru, duuɓi 30000. Ɗo to hulnay ma kan nden ka duumugo may fu hulnataa ma. On ɓe wiyata misaalu julɗo mo maydi be geddal, nden bo o duumata ɗo. Misaalu e ban to kila hoosi njamndi yiɗi a tappa baanewo malli wahdu malli laɓi. Bako hakkila ɗo yoofa njamndi ndi, wallahi ndi yecca. Yaara nde yiite wooɗa haa wooda coyɗira vurtina. Hoppa peete ɗo fiita. Hoppa. Fuɗɗi ba ɓalli tan seɗɗa lorna fahin. Bako ni haa huunde nde laata laɓi kalkal jotta ka he'i ɗo. Haa woodi ni ko maati kam. To non non nde a nani a duumata, a ɗo simtira, a juula ka a duumata haa abada. Amma ɗo, wallahi to a wi nde duumata ka daamay, nde ka duumugo may fu a wiyan daamay fakat. Nyalooma gootel duuɓi 1000 kam. To aljanna ɗo, en tiiɗa en tefa ka. No en tefrata ka, ka fuu deydey no dagi a tefra ka pat a tiiɗa. Ngam kanjum Allah hokkata o hoytitta. To laatake, Jawmiraawo timmini hiitugo tagle mum. Himɓe yiite pat hooraama yiite. Himɓe aljanna bo pat hooraama aljanna. Jotta kam, seeta seeta go pat seeti timmi. Ɓe kubli dammuɗe ɗon, jotta kam meeta maɓɓitugo. Allah umra malaa'ikaajo wara dara hakkunde yiite be aljanna. O dara o woyna. Assalamu aleykum. O dara nder aljanna kadi. Yo woynata hakkunde yiite be aljanna bo feere. O dara nder aljanna o wi'a, "Assalamu aleykum, ya onon himɓe aljanna." Allah ɓaŋgiɗo wi mi hofna mon. Mi wi'a mon albisir. On duuma nder aljanna ɗo neemaaji je on tawi ɗon duuma nder may. Haa abada waade wala sakko seeda mon be may. Ɗo. Sewo may fayta ɓuran sewo nastugo aljanna go fahin. Ase jotta neemaaji ɗo pat waade seedata kam be may. Amma neema duniya ka tum a ɗo heɗiti, ko hande ko jango, seedan ni seedan. A ɗo yima ma sey to a yi a timmini, a maayay. A timmini a naati ma sey to a yi a faɓɓi nder may a maayay. Nden bo pat man ɗo waɗa, ɗo yiɓa timmay maayi, yiɓi timmini nastay maayi, nasti faɓɓay maayi. Pat wala ko watta en ɗo yi'a. Tani budurwa ɓangay maayi. Nyooti, ɓornay tawon maayi. To, ɗo ɗo en ɗo yi'a. To, faɓɓe nder aljanna ɗo haa abada konngol ngol waray duniya ngol warata. Jooɗu haa abada a maayata, ɗo ka waray. Warata bo. To, kullu nafsin zaa'iqatul mawti. Kala yonki pat mettan waade. To, ɗo fahinta neema man fahin, neema aljanna ɓeddi. O lora o wi'a, "Assalamu aleykum, ya onon himɓe aljanna, albisir." Allah wi mi waɗana mon albisir. On faɓɓa nder aljanna ɗo haa abada, nyaw wala. Kini ko gootel wala haa aljanna, docteurjo ko gootel wala ton, hôpital wala ngam nyaw wala. To, ɗo bo waray haa ɗo warata. Nden haa ɗo kan a yi neema duniya warta haɗa neema, haɗa neema, a nyaama belɗum sey nyaw feere ya futta. Docteur wi'a kay jotta kam kalmo, ɗo ka haala nyaamugo belɗum ka wala fay. Nyaw may ummitan mbaran sam. Ɗum ka sey a nyaama ko talaka nyaamata. Neema wari haɗi neema. To amma ɗo, on ɗon on yamɗin haa foroy nder aljanna. Wa'ere, ngaɓayre, likkire, ɓislere, ko kanjum wala nder aljanna, sakko nyawji luttuɗi. Kini ko gootel wala, baatal ko gootel wala, docteurjo wala, ngam nyaw wala. O lora o woyna woynaandu tataɓru. O wi'a, "Assalamu aleykum, onon yimɓe aljanna, albisir." Allah ɓaŋiiɗo wi mi hofna on. O wi mi wi'a mon, on yeeɗa nder aljanna ɗo haa abada, naye wala, nayewa tampa warta, ko weli pat welay ɗo, ko wooɗi pat warta wooɗay ɗo, wala haa aljanna. Asee jotta neemaaji o pat fayta mi naywata ɗum teeta. Amma duniya jotta no a sembiɗiri pat jotta ya warta. Wala no va'i sam warta ngesa laarataako. A laara ɗum an may on kam, amma na fay na an fay. E kulni ɗum. Ngo ɗo sanja a fotay kalugo babal sanjata may. To a laari ni a tawa gaasaaji go tan nane bo kurum ɗo ɗelkano. Yeeso go nyobbi, nyobbi, nyobbi. To, dabare wala bo ko hatta non may wala. To a wi'a a yiɗa non bo maayo kay, kay maayugo kam muya seɗɗa taw. Nayewu may bo a yiɗa dey. To a nan ɗo yela nayewu fu mayugo waade. Nayewu may fu ngu welay. A nyaamata ko a nyaaman no, da debbo a dulla no a waada be mum. Ko ɗume warta a dulla no a waada be mum kadi ɗum kanjum ka boɗɗum na? Amma waade ɓuri hallugo on. Way naywa, naywa ɗo. Waygo maayugo. To. Malaa'ikaajo go wi'a, duume haa abada nayewu wala. Ɗo bo waray dow duniya. Ɗo reena mo naati aljanna, Allah naadu en aljanna. Amin. To, Allah ɓeddan en bo kuuɗe aljanna man. Nana aljanna tan en torata Allah hokku en kuuɗe aljanna. Ngam Allah ɓaŋiiɗo o wi aljanna maako ɗo ɗum soggu. C'était à vendre, à vendre. Aljanna ɗo ɗum soggu, seede bo saada. Aljanna ɗo ɗum soggu, seede may bo saada. Ɗume seede aljanna kadi? Seede aljanna ka kulol Allah, be ɗuuɗugo dewal, be faamugo dewal may. A faama no a rewirta, a dayta karamɗi, a tiiɗa dow dewe, ɗo latti seede aljanna. Ɗo ɗon sollaare may woni kadi. Haa ɗon sollaare may. Amma ka soggu ha. Nda seede ma mi yecci en ɗo. To. E non non, o woyna fayinta. Woynaandu nayaɓru. Assalamu aleykum, onon yimɓe aljanna. Albisir, Allah ɓaŋiiɗo wi mi hofno. O wi mi wi'a mon, on yeeɗa nder aljanna ɗo haa foroy suno be ta'o ɓernde. Alla takhafu wa la tahzanu. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna. On hultorta, on sunata. Suno ma masiibo fe'a dow ma. Ɓaawo may luutina suno ɓaawo bo. Kulol ba. A yiɗi ɓinngel, ɓinngel go sunete. A yiɗi saare, saare go sunete. Ko a yiɗi pat sunete. To amma neemaaji aljanna ɗo sunataa ma sam. Ndaa neemaaji, amma sunataa ma. En ɗon nana assalamu aleykum ji may dey. Nana yimɓe aljanna en wiyata ɓe yimɓe aljanna ɗum enen. Ha? En hokki farilla Allah, en ɗo jooɗi ha suudu Allah, en ɗo nana haala Allah, ɓe yimɓe aljanna may na ɗum enen man na? To. A woynandu joyaɓru je dernière. O wiya albisir, Allah ɓaŋiiɗo wi mi hofna mon. O wi mi wi'a mon, on jooɗa nder aljanna ɗo haa foroy, on vurtintaake, nyamduuji may nyolata, pentirji aljanna may sanjata, rooɓe naywata, haylata, reedata, nyawata. Allahu akbar. Ton a jamo tan. A nyamata ngam weelo, a yarata ngam ɗomka, ngam nasaɗa tan, weelo be ɗomka wala ton. Amma haa ɗo kana weelo ni nyamnete, ɗomka bo na doole a yara, pat wala. To, on wurtintaake, ɗum hiiɗata. Amma duniya ɗo, woy gertogal defere, gertogal bouillon, gertogal. Ɓe dolla ngal le waɗa 2 semaines ngal ɗo maɓɓi. Wallahi gilɗi ɗo lawta ton. Sakko waɗi lewru, wane warti poison, warti tooke. Nyamdu duniya on ɗo. To defi nyamay ni vonnan. Ni kay vonna nder reedu. To. Ɗo ɗo bonni, wato neema aljanna. To, woodi ko en loranta seeɗa. Haa ko en waaji en saali ɗo, woodi ko en loranta. No en mbino, ko Allah hokki keɓɗo duniya pat. Wato Allah ɗo hawri mo be talakaajo, amma woodi haa ɓe hawrata bo ɗon. Kanjum man bo, keɓɗo duniya man sey mo Allah suɓi. To Allah suɓi mo, yerdi mo, hokka mo huunde man ɗon, kanjum ka wane talaka ewa mo. To ka fiji ɓe hawta talaka nder ngawndal ɗo katakap, yottata mo mbarjaari haa dewal. Yottata mo mbarjaari dewal abadan. Amma irin man ɗo sey mo Allah suɓi. Ɓe famɗi bo masin. Allah hokki ma huunde duniya, habba. Go'o man to a ɓattani ɓe juulurde cemmbinde banni ba jotta juulurde e jooɗo. Mahiiɗo nde to mahiri nde ngam Allah kam. Limgal ko juuli subaha ɗon, limgal subahaaji maako, subahaaji. To yimɓe 100 on juuli subaha ma, o ɗo mari subaha 100. Goɗɗo fu ɓe fotan mbarjaari haa julde maako ɗo tan. Jotta ɗo talaka foti. No a yiɗiri haa waalata ma, sakko a yiɓana juulooɓe haa toy. Seede pareeje man be fenêtre ɗo ni to hawti. Wallahi talaka feere lebbi 12 heɓay seede maɓɓooɗe ɗo. Lebbi 12 o heɓay. Ko ve'iti haa nder may bo nonnon. Malli a yiɓa suudu janngirde, a wadda jannguɗo, a wanna ɗum seede lewru ko he'ata. Ware jannge. A jawmo njawdi on. Suudu janngirde maaɗa ɗo, kala mo faami anndal haa ton pat on potan mbarjaari, kala mo hoosi anndal may rewiri Allah pat fay ton potan mbarjaari. Faamugo be huutinirgo pat on potan. A laafuɗo ta tawi ka kam haa, woy haa a yiɓa suudu janngirde, a wadda kuuje janngirde may, a wadda janngoowo, a wanna ɗum seede lewru, ta tawi ɗum. Anndal maako ɗo mo janngi lori janngi fu ɗon laya dilla. Suudu janngirde o waɗi ɗo. Malli a jawmo njawdi. A yaha laara baaba ɓikkoy. Rewɓe ɗiɗi, tati, fayta nder saare haya. Ton haya ɗo tokki tan. Jotta haa waalata ɗo ka haya on na to war. A holla mo saare nda ɗo fi sabilillahi, a maaya ɓikkoy ma rona a siwta haya. Allahu akbar. Ɗo to njawdi ma heftini ma waɗgo non. Allah handiti ma waɗani goɗɗo non. Kala nde ɓe rewi Allah haa saare nde pat, kanko be rewɓe maako be ɓikkoy maako ɗo pat, on fotan mbarjaari. Ndi ta'an na, ndi ta'ata. Ko baaba saare may je hokki may maayi, nda ɓikkoy fayta. Ɓe nangi a be mbarjaari, ɓe yiiwi janaba a be mbarjaari, ɓe defi ɓe o nyaama. Ko ɗume a bo a be mbarjaari haa ton. A be intérêt ma. Amma ɗo a ƴama jawmo seede ni, talaka en noy a hokki saare ko gooto, ko gooto. Fi sabilillahi, na on bandirawo larujo ma, na noy ni, fi sabilillahi a vurtini ɗum haya, a hokki ɗum saare. Ɓe Allah suɓata may famɗi dey. Ngam ɗabi'a Alqur'ani, ha nani, wa qalilun, wa fihim qalilun. Pat a tawan qalilun may je yimɓe aljanna on nattata qalilun ɗo. Qalilun ma yaqiluna. Famɗi ko ɓe hirititta. Qalilun minal muhsinina. Ɗo ha nani qalilun pat wato hayru en on lattata qalilun peetel masin. Famɗi. A jawmo seede. A laara goɗɗo, o ɗo yiɗi te'ugo, amma ɗum ɗo ngan ngan. Jotta a yiɗi te'ugo na mi yiɗi, a heɓi debbo man na won mo mi narri kam. To wooɗi. Mi eftani ma kuuje ɓangal may ƴam. Hokkete bo jara. Waato on ka ko reeda, ko hunde dala 5 o sooday. Tout et tout a waɗana mo, a hokka mo nda saare. Nda ɗo bo a habra. Nda 1 million ko bo 3 millions ko 5 millions, nda habduru. Nda saare bo. Ha? Kala kilanka je debbo ɗo waɗanta gorko pat, on potan mbarjaari. Sefene je gorko o semnata wadda, on potan mbarjaari. Ɓe ɗo mooɓida, on potan mbarjaari. To ha mbarjaari may towa dilla kam, fayta o danya. La ilaha illallah. Sallallahu alayhi wa sallam. An on waɗani goɗɗo teegal be seede ma ngam Allah la ɓe daydi foofande. Je o foofata o nastina mbarjaari 10 a mari. To o foofi o vurtini mbarjaari 10. Ɓinngel ɗo dey. To o foofi dilliri nder ma ɗo mari mbarjaari 10. O foofi vurtiri yaasi bo mbarjaari 10. Noy to ɓikkoy bo ɗuuɗi? Accu dewe maɓɓe bo fahimta. Ɗo famɗi ɓe Allah hirtinta non haa heɓɓe duniya man. To kanjum Allah hirtin mo kam, wane talaka fotayi, wane mum. Hawta talaka million 100 fu to hakkilay, yottata mbarjaari jawmo seede, to ko bo jawmo laamu na laamu be seede, kanjum soggata diina laamu, seede, andal. Andal kana gal jawdi, jawdi kana wala sey yecca ko Allah wi be ko Allah harmin be ko Allah umri. Nani jawmo seede kam. Lamɗo bo wadda bawɗe mum, doole sey waɗa. Jawmo seede bo wadda seede, to ɗum ƴami seede, ɓee ɗo ɗon hawtata cogga diina yara yeeso. Moodibbo, lamɗo, alaji jawmo seede. Ɓee ɗo to ɓe hawti ɓe wi ɓe yaran diina, jotta diina wuro may ɓura diina gure pat. Amma ɗum kayi ɗo na riba wala ton, riba de lahira tan, e duniya ka wala. Moy fu a tawa ɗo mari ɓandu. A wara a yoɓana goɗɗo dilla Makka. Amma bako a yoɓana yahoowo Makka ɗo, a ƴama nyamaale ka wala dow mana to fi sabilillahi kam. A nyamaale ɗon, to noy nyamaale man? Yeccu fi sabilillahi hakkunde ma be Allah. Ha ka ja tokkata mi. To nda yoɓu, war dillu Makka bo. Amma nyamaale on tokka war dillu Makka. A hokkam ko mi yoɓrata on, ka, yo, a sayiɗa dillugo du. Min kam mi wili innde ma. Farilla Makka may jippay dow am. Nda farilla nyamaale kanjum woni dow am. To mi yoɓay han maayi mi bu'an. War yoɓanam ɗo kam tawle, ta ɓatu wigo nyamaande on tokka o kam. Min on loowi ma nyamaale ma, na wara dilla Makka ya do'ana mi wa, wi'o nyamaale on tokka ma. Na heɓa ya do'ana mo. A andi goɗɗo yerɓi o Makka ka doole a do'anan daaroɗo ma kam. Amma o yi'ata to ɓuri tawon, ko ɓuri kam, yoɓan mo. Malli haya mi woni alaji am, seede Makka ɗo mi heɓan tere mi waɗa ɗan suurel am deydey hiddeko seede yahugo Makka ɗo. Haya darni yam. Yo, a sayiɗa yahugo. Yo, o laara o wila innde ma wadda innde goɗɗo feere. A yaha Makka a warta ɓe ɗo mofta jaɓɓa ma, jawmo haya wara wiya hunde nde faɓɓi dey jotta ka wayri hokkugo dala. Nda ɓe waɗi puttinaaɗi, ɓe ɗo jaɓɓa ma bo. Jawmo haya wara wiya seede ɗum faɓɓi. Heɓan mo saare ka tawon le, a heɓana mo saare la yara o Makka. Malli bo to o wi ma a tawi ha haya woni ɗo, to mi vurtini ma haya kam. Nda ɗo, ɗo yoɓu, a laara saare deydey ma sooda. Ko a yaray mo Makka may ni na valliti, Allah bo vallite. Ɓe mbiya, sey yarugo Makka tan latti wallugo tana mum na. Kanjum bo be sarɗi. To, ɗo ɗo, irin laabi hayruuji ɗo, suudu koɗo a waɗa. Suudu koɗo, a wiya ɗo haramu naata nder ndongu, a senna, a waɗa ɗereeji. Ɓe wara ɓe waala fi sabilillahi, ɓe waɗa be aynoowo. Ɗo ayna. Mi laari goɗɗo waɗi non haa Kano. Amma kam, mo waɗi non man maayi ɓooyma, ɓikkoy maako bo riski jawle, sey ɓe ɓuri mo kanko. Mo hokki suudu saare koɗo may be étage, étage gootel. Haa anguwan Page, ɓe wiyata fattude may, fattude Page. Alhaji mo hokki ɗo, o jonno ma Ngawndere ɗo fula o hooti. Mi nani habaru man. To, o maayi faɗɗi, amma saarewa nga, insha Allah, salte je duniya ni na je lahira kam. Wala ɓuri saare nde hakke ɗum je hoɓɓe, o harmini bo ɗum rone, ɓikkoy maako waɗi seede haa ɓuri mo. Wala mo numi vo'ingo. Ndomba fu to falti nder salte, wala a nasta ummugo dogga. Ndomba fu wane paturu. Non faami. Sey to a laari ɗo ɓalli ɗo. Nde mi jippi ton. Jam en seede ɓikkoy maako waɗi étage, étage ji, amma ɗo kande baaba harmi ɓe ronugo. Kanjum andi ɗum jooɗa tan. Ɓe faalay. To ɓe mbo'ini na ɓe hawtino be baaba go haa mbarjaari na? Amma sey to a yiddugo suura nga, wallahi salte. A yaɓa suudu, to a kile sofe ma majja rip, a lora. Allah, to a heɓa suudu ba, ko a tawata ton ndomba nyoli wa, ɗon ɗumana heɗɗo, gilɗi ɗon waylita heɗɗo. Subhanallahi. Hoɓɓe go to a yi ɗo jippa to nirirde teleng teleng ɗo. Wato ɗan jariyel may tekkay to wi jippan ha hotelji mawɗi ɗo, seede may wartirta ɗum. Amma hoɓɓe yottiɓe haaje ka fu, mata yahan ton ma. Koni, wato baaba waɗi aybe, kanjum ko haɗi ndongu jooɗade hoɓɓe. Baaba waɗi aybe. Alhaji Ali o wiyete ma, jawmo saare may mo harmini, kanjum ka jooɗade hoɓɓe ɗo. Jotta may bo non non to woodi alhaji feere resi ɗo ka suudu hoɓɓe na, kayru ɓurta ñiddugo haa quartier may pat. Ɓikkoy vo'inta. Ɓe yi'ata ɗum haala mbarjaari, mbarjaari ɗume o haɗi amin ronugo mbarjaari. Ha? Mone ɓe nanta. Laaru fii Allah kam no ɓe yawiri ɗum, no ɓe wayiri ɗum, laawol Allah. An alhaji a waɗi suudu hoɓɓe, kala nde koɗo jippi ton pat, dewe maako ton pat on fotan mbarjaari. To kadi ɗo ɗo, haa ɗon keɓɗo duniya ɓurdata mo heɓay. Ko o heɓi haa duniya to, yo tefran ɗum yerde e Allah. Wane talaka an kadi a heɓay ko a tefira man ma. E an talaka bo nde a heɓay kam, heɓu kulol Allah be ɗuuɗugo dewe kam. Nde a heɓay lima lima fala, lima lima fala ni tondire may ɗo. Limu lekku e tasbirol kam be kisbeji Alqur'ani ko a jangata. An bo a sublitira heɗɗon le. Nana Allah wayi ma go. Mo Allah hokki ma, Allah jarribi mo. O hoosan ko Allah hokki o ma, o rewira Allah na, ko o yeddiran Allah. O ƴagga, o yeddira ɗum Allah na, ko hoosan o vallira diina Allah. Ngam mo Allah hokki duniya pat, Allah ƴaman mo ko a walliti ha diina am. Mi meeɗi a Ngawnder ɗo goɗɗo nastini am mota, ɗo holla mi village mo hanyiɗi. Be je o ɗo yiɓa timmay, o holli, o holli, modibbo nda laaru ɗo bo. Mi waɗi kaza bo haa ɗo. War laaru, mi laari. Haa timmina timmi, mi wi to wayn sufayte en holla mi laawol mbarjaari bo je a waɗi. Wallahi ni mi wi mo. En wayn sufay hollam nda haa a maɓɓiti ɗo bo je mbarjaari. Nda ɗo bo a maɓɓiti nder mbarjaari. Nda ɗo bo a maɓɓiti nder mbarjaari le. O dari, o wi, "Juulurde ɗon je baaba am nyiɓino, e to mi soodi moota kiɗɗum hokkino je ronugo may. Ɓe ma ngal waati, wallahi, ɓe faalay moota may waati." Mi wi, "He, ndikka." To o soodi moota akko lawal feere o darni woy je yaarugo may ɓe. Sey kanjum o waɗi. Amma babal o holli am ɓadi 10 si'e maako, be laabi seede. E toy je Allah je a maɓɓiti je Allah bo? Na mo'a bano Allah mo'iri ma du. A mo'a tagle Allah bano Allah mo'iri ma. To a mo'ay bo a yeccan. Insha Allah. Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bako lebbi 12, sey to o wi'a sey tagu fu maranno kaza du. Min ni be kaza kay wallahi kam may no sey nde mi yi. Ɗum ni on alkawal aya ɗo be goɗɗo. Allah waɗana mo keɓal, waɗana mo baraka haa keɓal may. Ka ɗo talba ɗum. 101, 101, 101. No non limgal ka kuuje mo maagol. 101 fayri fajiri be kuuje. To a accay, insha Allah, haa siki lebbi, lima sikata ma, wallahu a'lam. To, insha Allah, a wiyan alhamdulillah. Na bana a tora asaweere, a wiyan, "Sey wala ko mi yi asaweere woore." On a waawi waɗde. Haa ko timmini maggal ko wiɗa e sa yiɗi tan o wiɗi. Timmini maggal ko wiɗa e sa on a waɗi. Dawri a tokki. Sala ma ko julul go go tokki ɗum hay wiɗa e sa kadi. Gorko a heɓi ko darnde gootel fof, to alors a timmitina luttuɗum. Haa yettaade noon. So a heɓi, a timmini, a heɓi ko darnde gootel fof ma ɗum. Alors a timmitina luttuɗum. Kono ɓay a heɓi ko noon ko juulata ɗum. Naam.